Assalamualaikum dunsanak Pertamina, salam sehat. Kok dicaliak-caliak hebohnyo virus COVID-19 atau corona kini ko, kami himbau kasadolah dunsanak Pertamina untuak tatap tanang dan jan panik. Mari samo-samo awak cagah marabaknyo virus corona ko, jo mangurangi interaksi sosial. Kok sakik, pakai masker tu. Jan pulo batuak jo basin sumbarang sae. Jan maludah di sumbarang tampek. Kurang-kurangan maresek muko. Tingkekan imunitas jo pola iduik sehat. Makan makanan bergizi. Jan lupo minum vitamin. Acok-acok olahraga. Cuci tangan pakai sabun jo aia mangalia. Kok balanjo, ancak pakai cashless My Pertamina atau LinkAja. Jago diri awak masiang-masiang. Jago kasehatan awak. Basamo-samo awak parangi corona ko. Jauahlah jarak ka Kota Solok, pai ka rumah si Sarlina. Cucilah tangan acok-acok, supayo ndak kanai corona. Salam Sabuse, sehat bugar senang. Medical Marketing Corporation Region 1.